A professor of China's Jiangxi Agricultural University has dedicated himself to the cultivation of multicolor rapeseed flowers. 讲在2015年开始选育采的油菜花，这个当时人们对周末游、观光旅游都很有期待。我们看这是一个很大的一个社会需求，所以我们就开始选育采油菜花的。Over the past 9 years, from the initial 3 colors to the current 70 colors, Fu and his team add new members to the colorful rapeseed family almost every year. 我们想揭开这个油菜花的花色的一个谜底，那到底可以选多少？这是我们想做科研的一个人员想探索的一个问题。为什么多某那个油菜呢住在这里？这个长势很好，油菜花的特别茂盛的就是那一片，就是我家的。看到这么好的油菜花，还有多种一些了，你看明年多种啊。